Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak tun rui neihlamei thuanc riu da re. Asai December tarik 6 kum 2024. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Ukhrul, December tarik 5. NSCN-IM Army Chief Longbipu khatni Indo-Naga Peace Talks Coordinator Anthony Ningkhan Shimray rui Nagamei area khou border fencing swmei ta nuhlou ni tuang ramh e twna sa kan the. Tanbauhmei India, Myanmar hamh e thei baihmei country nunc bam pu sini Nagamei rui nuhlou mak ge thei solution guang ngam ni tuang ramh e twna sa kan e. Myanmar khou military coup zaeng rui lat gei bammei khatni Manipur khou latlu nai bammei hei chuzaenghmei phungc guang khang Nagamei tuang role daina nai the twna sa kan e. Naga Army Chief rui Ukhrul District guangmei ganv khou Nagamei ti hei artificial boundaries rui kalang tiipatlou bam sini political, social khatni cultural khou swna thu akhatna swna bam e twna sa kan e. Indiamei rui Framework Agreement theilayna Nagamei khang solution hei phungc guanglou mak ge thei India khou chuzaenghmei nai ngam ni tuang ramh e twna sa kan e. Nagamei rui Indiamei le twna share sovereignty khou chuzaenghna lungc nuh puni tiki agreement khou ramh makna Indian Army na rui chuzaenghmei phungc guang ngam ni tuang ramh e twna sa kan e. Government of India rui Indo-Myanmar border khou free movement regime laganv lana fencing sw khang latding laalou bammei hei tabui zaeng rui cho twna than kan e. Tabui zaeng rui Indiamei border area khou free movement nai ping bam tu cho twna ni than kan e. Indian government rui Nagamei tuang chwn hei thaylou mak ge thei tsunami guang kum latlu daihmei guang puni de twna Longbipu rui sa kan e. Nagamei rui group hamh e thei organisation, People's Defence Force, Myanmar junta khatni phuam azuh ta nuh ni makmei mak ge tiki Naga interest ta thu ngak bam puni de. Kumna mi ti hei India khatni Myanmar rui thaylou bam khang nai e twna sa kan e. Ntaw ganv khou Nagamei rui rey rey bam nimei ganv ramh the, khatni lungning simei nai bam nuhmei ganv ramh the twna sa kan e. Nagamei chabuan guay rui Nagamei tuang tamhmei tei guang tang khang dingthau gei tho, Nagamei tuang Naga political rights ti hei ngak gei la kho twna Longbipu rui sa kan e. Senapati, December tarik 5. Indian Army rui doula nai tei kaneimei Indigenous Naga Wrestling District Level Junior Championship kum 2024 Senapati District, Manipur khou inaugurate swlou kan the. Naga Wrestling Championship tei December tarik 4 khou rui tarik 6 kum 2024 nganv tatkei puni twna sa kan e. Indigenous Naga Wrestling tei Nagamei tuang traditional sports khatni lungc gay kanmei Nagamei tuang culture ti hei sei thaulou bam khang tatkei kan tuang e. Championship khou tei tingkum 10 khou rui tingkum 20 lungc khou bammei nunc KG 55 khatni 65 ru ku kanmei categories swna kasiamhlouna tatkei kan e. Noney, December tarik 5. Noney District Working Journalist Union tuang luan thumh tangmei Foundation Day Longmai Bazar, Noney District Headquarters khou Dinganglung Gangmei, Chairman, Hill Areas Committee Manipur and MLA 54 Nungba STAC rui Chief Guest swna tatkei kan the. NODWJU luan thumh tangmei Foundation Day khou tei Stuti Dangmei, Social Worker khatni D Kapudai, Chairman, Village Authority Council Longmai Area kanei rui Guest of Honour swna kazauhlou kan e. Chief Guest Dinganglung Gangmei rui kamung khou tei chamtanmei nunc rui zingganv thay makna kandihmei khang rui ryanra lakmei ta chaklou makna kandih kalai khang lunglouna taanc bammei ta thuanckumei ndauh kan e. Chamtanmei nunc rui income raw bam khwan sini mansei tuang pian makmei khatni criticism azuh ta kakhatlou makna kukmei ganv azuh khou taanc ranvna taanc bam e. Democratic country khou thu chamtanmei nunc hei kandih tuang katiang padeihmei e. Kumna kaniw rui hu tatna mansei guay khang taanv taanc bam tuang e twna sa kan e. Hills Area Committee Chairman tei rui Journalist Union khang kamei ngammei lungc khou nkha bam puni de twna sa kan e. Kumna chabuan nunc ta journalism course hei lana kandih khang taanv taanc gei khang katiulou kan e. NODWJU Foundation Day khou tei cham talouna panty ta rey kanmei nunc ta chakhwang swmei swna minute 1 rey reyloumei ganv nailou kan e. Kamung khou tei G Pouhuailung, President, NODWJU, Agui Kamei, General Secretary, khatni Kaithaudin Malangmei, Secretary, Information and Publicity, NODWJU kaniw rui ni kasauhlou kan e. Churachandpur, December tarik 5. Kuki-Zo Organisation, Indigenous Tribal Leaders Forum rui Union Home Minister Amit Shah khou memorandum tina November tarik 11 khou Kuki-Zomei ganv 10 ta CRPF khatni police rui Jiribam District khou swluai kanmei tei judicial probe sw khang demand sw kan the. Kumna Kuki-Zomei ganv ruh ta December tarik 5 nung Churachandpur khou mbaihmei taanv tatkei kan the. Amit Shah khang memorandum tii kanmei khou tei ITLF rui Jiribam khou CRPF khatni police rui kapluai kanmei tei nummei khatna sini kazauh mak ge. Kaniw ganv ruh pang khou tei ganv khat rui painter e, kumna ganv khat rui computer store owner e, baihmei nunc ta rui construction taanv khou taanv phih bammei nunc e twna sa kan e. Mak kanmei nunc tuang postmortem report khou tei kaniw thei thangc rui tamei kapluai kei kan tuang e. Mi hei rui dinhmei thu kaniw security forces le tamei kapkhiam khou rui thei tuang ramh e twna memorandum khou tei hi kan e. ITLF theilayna Kuki-Zomei chabuan nunc tei nim kanmei tang security forces nunc rui swluai kan tuang e twna sa kan e. Theihmei pang khou ganv padeih thu kaniw mik laganlou kan e. Mi tei security force nunc rui kuat ganlou tuang de twna sa kan e. Postmortem report zauhmei ganv khou lwmsi nuhmei tuang nai the kummei zaeng rui judicial inquiry hei tatkeilou o twna demand sw kan e. Mi ta khou ITLF memorandum khou tei kaluaina Kuki-Zomei guay khang separate administration hei tiilou khang demand sw tat kan e. Separate administration naina lungmei rui Kuki-Zomei guay chuzaenghna lungdat nuh puni twna hi kan e. Imphal, December tarik 5. Federal Students Organisation Kangleipak rui zayna December tarik 5 nung Imphal khou protest tatkei kanmei khou police le lat kei kan the. Nchamna nunc ta rui Board of Secondary Education Manipur tuang chairman kathan asei nganvna kadahlou makna bammei ti hei nuh ni makmei ndauhna Chief Minister Office ma khou protest tatkei kan tuang e. Kumna mi khou tei nchamna nunc le police nunc kakhou lat kei kan tuang e. Protest tei chuzaenghna kahouh kan tuang e tiki kalaan khwang khat zaeng khou nchamna nunc rui BOSEM office kut khang karam kanmei khou lat kei thau kan tuang e. Police rui nchamna rui BOSEM office kut khang karam kanmei ta kham khou rui lat keimei pat kan tuang e. FESOK President Kangujam Aramjit rui chamlamei khou sa kanmei theilayna government rui corruption sw makna chairman kadah ngam ti makna ntaw nganvna chairman kathan hei kadahlou makna bam tuang e twna sa kan e. BOSEM chairman kadahlou makmei rui nchamna nunc khang mpeyna kabiu bam the twna sa kan e. Mi ta khou FESOK rui kaniw tuang demand hei guang tang maksan protest hei tatkei bam puni de. Kummei zaeng rui kazi naimei nunc rui katumhmei lungc khou nchamna nunc tuang demand hei taanv swna taanc patlou khang tithay kan e. New Delhi, December tarik 5. Trinamool Congress MP Sushmita Dev theilayna Bharatiya Janata Party rui Manipur issue hei Lok Sabha session khou kaphiat mak khang sw bam the twna khuay ti kan the. TMC MP theilayna Manipur crisis hei national concern de twna sa kan e. BJP rui parliamentary proceeding hei alatmei thiak khou sinsw bam the kumna opposition nunc lat ta thau swlou makna bam e twna sa kan e. BJP MPs rui 0 hour khou minute 6 lat sa khang kaganv nphang bam e tiki opposition MPs nunc khang thu minute 3 sini tii mak bam the twna sa kan e. Tabui zaeng rui BJP kage naimei lat bam khou kaphiat ni makna bam tu cho twna than kan e. BJP rui nthukmei issue Manipur crisis le unemployment lam hei Lok Sabha session khou kaphiat ni mak khe, kumna opposition ta lat ti sa mak khang sw bam the twna sa kan e. Kage naimei cham tithay patmei. Aniu khang khum ngai ganv ana guangmei theilayna, gin phey laimei khatni kapangc kazangc thangc rui guang dat nimei azuh naina bammei nunc khang, kungmei ariuna bammei nunc khang tei cham gaymei phungc guang e. Mi kiu thu Tamenglong khou rui Dimapur khatni Dimapur khou rui Tamenglong tat nimei khatni puachei phungc tat nimei puni, han guang dat nimei puni, gari booking sw khang kungmei ariuna bam gaymei kaguayna tei John Gangmei ta alamlou nuh e. Contact number rui 8730063966, hamhmei thei 7085607352. Mi pu tuang number kanei khou hei alam guanglouna nangniw tuang ticket tei online booking ni swlou nuh puni. Kachaibam Presents Reymei Small Business Expo kum 2024, nthuan Saturday, December tarik 7 kum 2024 nung Jadonang Park, Tamenglong khou tatkei puni. Kaganv rui lauthuan khwang 10 khou rui tingzin khwang 6 nganv. Tamenglong tingnai luan, nganv bu tarik 6 kum 2024. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Nganv bu tarik 7 kum 2024. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak tun rui kanganv mak nga thuanc ku e. Nangniw tuang machuangloumei paan khou rui asei nganvna tatkeina bam tuang e. Hei da ru khou, guang nimei ganv khou nangniw tuang kage naimei tuang programs puni, Puchei advertisement swlou nimei ramh ge tu thei, kage naimei tuang cham tiipatlou nimei tuang nai khwan ni thei, mi pu tuang video bangc khou ni comment swna ni tiilou nuh e. Asei nganv machuanglouna bammei kum guang nimei ganv ni aniu guay ban guatna tat gutna bam kho twmei tei meic kaguayna khou thuanc kumei le kazauhna tithaylou tuang the. Asei khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nchuan lau chuan khwang ruh makhai kaimei ganv rui meic kaguayna king nchamh dalou khou thuanc ku the.